Oke. Kus! Dak pacak. Wasit! Apo dio? Kau dari mano nyulak ni? Ini memang. Woi! Woi! Pas. Woi, jingok kiper mandi juga, oi. Pit, oi. Dapat, Pit. Wais! Awas becak, Pit! Awas becak! Aduh, gila. Man! Jago, Man! Nampak, Man? Gilo masuk. Eh, lepas dio. Nandak lengket. Hei! Pas, Man, Man, masuk, Man. Kiper. Ai, dah lepas terus. Iyo, hampir kena gol aku, Cok. Kukiro ngoper ben-ben tadi. Oke. Tan. Awas, Awi, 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 Awi. Kiper. Awas, Awi, ben-ben nih. Gila, tiga wong, empat wong, oi. Jangan diangkat-angkat, yo. Masuk, mari bantu sikok sana. Ih, kawan dewek, kawan dewek. Kiper! Mana, mana? Nah, pojok, pojok! Pojok! Wah. Dan, makasih dah, Dan. Ya. Wah, kacau ditutup terus, Cok. Wah, kaki panjang nian. Dan kau ni main nutupi kiper, Dan, cuma ni, Dan. Ah, kiper. Kamu ngapa sih kau ni? Oper ni. Ih, dah api cakep. Ya, jelas, Ed. Gile. Apa, Dan? Awas, Pit, kuawe, Pit. San, depan, San. Wah, belok dia, San. Oh, curang, oh, Dani main depan, oh. Gampang ni. Dewe. Kiper, kiper, kiper. Di. Set, set. Gampang kau ni, Ael. Seding. Woi, gila, jago sikok ni, oi. Tukang nutupi kiper, Cok. Seding. Woi, gila, jago sikok ni, oi. Apa budak ini, oi? Silo, silo, silo. Silo, silo. Silo, Bang. Aku di sini dapat pempek kito. Pempek tujuh ya? Lapan, Cok. Tampang tujuh dak dapat aku.